Komið sæl og blessu og verið velkomin í föstudagsþáttinn sem við tökum núna í leikhúsinu á Akureyri og þessi þáttur nú allir tilengaður leikfélaginu því að leikfélagið að fara að setja upp gullna hliðið og ekki í fyrsta skiptið. Við erum búin að fá hérna leikstjóra dagsins í sett til okkar. Velkomin. Takk fyrir, komið sæl. Já, kannski ættum við að vera velkomin hérna í leikhúsi til því. Já, ég bara býð ykkur hjartanlega velkomin til samkomuhúsi. En segðu okkur, ég hef heyrði það því hvíslað að þetta væri nú eitt af uppáhaldsverkum þínum, hvorki meira né minna. Er þetta rétt og ef svo hvers vegna? Já, svolítið skrítið. Þetta byrjaði í fyrra þegar við vorum að gera Leigumorðingjann og þá fór Ragnheiður Skúladóttir að hengja upp myndir af sögu leikfélagsins. Og ein myndin í tröppunum og leiðinu upp þar mynd af gullnahliðinu og þá rifjaðist það upp fyrir mér. Ég held að þetta hafi verið í frumsýningaviku á Leigumorðingjanum fyrra. Því sá þessa mynd, þá rifjaðist þetta upp fyrir mér. Heyrðu, þarna gullnahlið. Þetta alltaf verið upp á leikritið mitt. Og ég sný mig svona við og segi við Ragnheiður, ég veit hvað við gerum næsta vetur. Við gerum gullnahliðið. Og þetta kom bara beint frá hjartanu. Að því að þegar ég svona 10-11 ára, þá gerð sjónvarsversjón af verkinu með alveg hátækni þess tíma sem Ágúst Guðmundsson, kvikmyndaleikstjóri, gerði. Og mér fannst þetta svo ótrúlega frábær tækni og mér fannst þetta svo skemmtilegt ævintýri og mér fannst hann svo skemmtilega leiðilegur, eða leiðilega skemmtilegur, Jón. Og þetta ferðarlega magnað og þetta við setið í mér. Svo einhvern tíma seinna þá fór ég að lesa þetta þegar ég var í leiklistarskólanum. Þá las ég þetta verk. Og þá svona byrju, það var nú kannski ekkert eins skemmtilegt eða eitthvað svona. Þá þegar maður les leikrita í pappír það ekki eins og bók. En svo líða árin og svo sá ég þessa mynd og þá kom þetta allt til mín aftur. Þessar minningar af þessu ævintýri og hvað mér þótti þetta stórkostlegt að það var hægt að setja sál í skjóðu og fara á stað með hana og svo framvegis og framvegis. Þannig að þegar við fórum svo að skoða verkið aftur í framhaldi af því, þá bara opnaðist það alltaf meir og meir. Þessi gamla þjóðsaga og þetta gamla ævintýri. Já, en þetta verk er náttúrulega mjög heilagt á margan hátt. Náttúrulega heilagt á Akureyri litið, það er búið að setja upp oft og náttúrulega búið að setja bara oft upp á Íslandi. Þannig að þegar þín útgáfa kemur á sviðið, þá er mjög auðvelt að vera með samanburð. Já, engin pressa. Þannig að þú varst aldrei hræddur við að fara. Styttist í þetta, hvenær næsta flug? Þú varst aldrei hræddur við að fara út í það að bera þetta saman við fyrri verk eða? Ég veit að það er orðið svolítið síðan, Við erum náttúrulega með Þráinn ennþá og hjá okkur og hann var í síðustu uppsetningunni 1970. Þannig að það er örugglega fólk sem man eftir þeirri uppsetningu og ég veit ekki betur en hún hafi verið góð. En til dæmis bara þar, þá við vorum að rifja þetta upp í Þráinn, þá höfðu þau hurðahúnanna himnaríki voru friðatáknið. Og það leist úr læðingi alveg rosalegar deilur á þeim tíma. Þannig að þetta fór ég að rannsaka þegar við vorum að skoða þetta hvað þetta getur orðið viðkvæmt. En ég held nú að tímarnir hafi breyst og séu svona með okkur að því að það virðist vera að þegar verkið er frumsýnt hér 44 og svo bara aftur og aftur og það er alltaf verið að setja upp aftur og nánast sömu leikar og alltaf sömu búningar og leikmynd, þá skapast fyrir þá kynslóð svona ofboðsleg hefð fyrir þessu og svo kynslóð svona hrökka aðeins í baklás 70 en svo komið svo mörg ár þannig að maður er að vona að það vinna þess með okkur. En þú ert líka svolítið þekktur fyrir það sem þú hefur gert meðal annars í Leigumorðingjanum að fara svolítið óhefðbundnar leiðir. Ertu að fara óhefðbundnar leiðir í þessu eða finnst þér kannski bæði verkið og sagan setja því í einhvern ramma? Mér er svo flott að þú segir þetta því að verkið og sagan setur okkur í ramma. Þetta er þannig verk að því að þetta er svo mikið ævintýri að það er svo skemmtilegu leikvöllur. Leið þú segir, þetta er ævintýri. Einu sinni var, kall og kelling í koti sínu og svo framvegis. Þá verður, skulum við segja, leikvöllurinn okkar miklu stærri. En ég hef ekki séð neina ástæðu en að vera trúr kjarnaverksins og fylgja því og reyna að leysa þær gátur sem Davíð leggur fyrir okkur að við förum í einhvers konar ferðalag, einhvers andlegt ferðalag þar sem við hittum djöfulinn og hittum drauga fortíða þeirra hjóna, allt frá embættismönnum til svona, samsekra í glæpum Jóns
og alveg inn að einsta kjarna, sko, við hittum ástkonu Jóns, sko. En við gerðum aðeins til þess að þjóna sögunni, sko, þeim kjarna sem við vildum aðeins ná fram, þessari fyrirgefningasögu þeirra, þá sko hrókerum við aðeins senum. Það er svona breytingar, það hverfi ekki. Annað er að verkið var oft þekkt fyrir að þurfa ofboðslega að það var mannmargt. Þetta var sko alveg svakalega stór sýning. 44 yfir 35 manns á sviðinu þegar mest er. Og sko, mér langaði ekki þá leið. Þannig að í verkinu takast á öfl manneskjuna og það er engillinn og annar öxlinni og það er djöfullinn og hinni og svo er tókstreitan, manneskjan lendir hérna á milli. Þannig að kjarnahópurinn varð þessi 4 leikarar. Þannig að fór að sníða leikina, klæðskera sníðana að þessu og þessari hugmynd. Þannig að aðeins þar aftur þurftum við aðeins að sveigja til. En ekkert svo að það sé eitthvað sársauki, sko. Í því held ég ekki, sko. Ok. Þú ert nýkominn frá Svíþjóð, eða ekki? Jú. Þar varst að setja upp Ibsen. Já. Ertu að koma inn í öðruvísi samfélag hérna í þessu leikhúsi, eða? Já, ég vinn þarna við borgarleikhúsið í Gautaborg, það er svo stór og mikil verksmiðja og hérna kemur maður í miklu minna samhengi, en vinnan er alltaf svo sama, sko, hún breytist ekkert. Það sem gerist hérna, og ég fann fyrir líka að ég var að gera leigumorðingjan, er að það er ofboðslega mikil vinnufriður hérna. Það er allir komnir hingað bara til þess að vinna og ég kem bara til þess að vinna og svo bara vinnum við og í þessu ofboðslega fallega húsi og það er alveg sérstakt að vera hérna í samkomuhúsinu að vinna. Og ég tala ekki þegar þú ert með svona verk sem á sig svo langa sögu. Þannig að þetta verk var sko frumsýnt hérna á þessu sviði 44 og seinna mér og 70. Þannig að við erum á sama leiksviðinu. Og það er svona, ef maður leiðir hugan að þá svona nötra aðeins í manni taugarnar og það verður svolítið gaman, það er svolítið rafmagnað, sko. En við erum hérna á frumsýningadegi, er fiðringur fyrir kvöldinu? Það er alltaf fiðringur, annars myndi ég ekki vera að vinna við þetta. Þetta er það sem er svo gaman, sko. Já. Að búið að vinna og þenja hverja taug og vinnu þrek fólks og álag er búið að vera alveg bara eins og það á að vera alveg í botni. Og þannig að maður hlakkar til, sko, að fá gestina og láta þau opna jólapakkana, sko. Það er stutt síðan jólana, sko. Þið fengum smá smjörþefjun að því í gær á generalpröfu. Hvernig leiðir eftir generalpröfu? Ég var rólegur, sko. Mér fannst gaman, það var alveg tróðfullt hús og alveg upp á svölum og það var heitt og mikið af fólki og það voru allir aldurshópar, sko. Það voru alveg, sko, krakkar 6-7 ára og alveg upp úr, sko. En svona að lokum, því tíminn er að renna frá okkur, hópurinn sem að hefur gaman af þessar útgáfu Gullna-hliðinu, það er ímyndað sér þegar maður heyrir Gullna-hliðið að þetta sé svona 45 ára og eldri sem hafi gaman af þessu. Er þetta ekki nátt til breiðari hóps? Já, við upplifðum það í gær. Það sat einn 10 ára, ég spurði krakkana þess eftir á og sat einn 10 ára gamnaljós og svo, ég veit ekki hvort það var spurning hjá honum eða leikdómur, en hann sagði allavega þessa setningu, hvernig tókstu ykkur að gera eitthvað svona leiðilegt, svona rosalega skemmtilegt? Það var það svo sætt. Þannig að ég tók það með mér í háttinn og hlakka til að sjá hvort það bara fólk á öllum aldri upplýði það ekki þannig. Já, það hafi ekki verið skyldu til þess að læra Sálon og Sjónsmís utan af í skóla. Sannlega. Takk fyrir komuna kærlega og við ætlum að halda áfram að tala þessa sýningu og vera hérna í Leikfélagi Akureyrar og tala ýmislegt tengt henni og fólkinu sem að tekur þátt í þeirri uppsetningum. Sjáumst rétt á eftir.